Duele tanta mugre ahí en la azotea, ¿no? ¿Vos sabés qué estás haciendo? Que estás acumulando mugre por el verano, estás con fobia a la ducha, ¿qué pasa? Algo así. ¿Vos? ¿Te escapaste de la despedida? Algo así. A ver, vení. Vení. Aprovechemos el olor a bacalao, a ver. ¿Qué olor sentís? Jazmines. Espera. Con pantano. Como con agua de charco. ¿Sí, no? Jazmines y agua estancada. Yo siento el mismo olor. Bueno, no es de ese el perfume. No, porque las chicas sintieron todos olores distintos. Pero vos y yo sentimos el mismo. ¿Sabes por qué es eso? Porque es el olor de la fuente donde nos conocimos. Cerca había una planta de jazmines y sus flores se caían en la fuente y formaban ese olor. Jazmines con agua estancada. ¿Vos decís que el agua de este perfume es de la fuente? No, yo tengo otra teoría, bacalao. Para mí, uno huele el olor, ¿no? Y enseguida, así sin peaje, te lleva a algún lugar. Y a nosotros nos lleva al mismo lugar. Porque yo me caí y vos me sacaste. Y ahí nació el amor. Y aunque ya no está la fuente, ni está el amor, y aunque haya lunas, pedros, peleas, traiciones, aunque ya no estemos más juntos, ese amor está ahí y no se va a morir. Te quería decir eso. ¿Y qué me dijiste? No puedo creer. ¿Cómo te gusta hacerme hablar? ¿Qué estoy diciendo? Estoy diciendo que más allá de lo malo, yo te amé. Y te amo. Sábelo. ¿Nada más? Bueno, nada más y nada menos, pareció, ¿no? ¿Qué haces? ¿Qué haces, tío? ¿Te quedó claro lo que te dije, no? Te dije, bueno, en realidad lo que nos dijo Camilo, que no tiene la suerte de encontrar el amor. Nosotros la tuvimos y bueno, por esas cosas. Uno no encuentra el amor te encuentra. Y cuando te encuentra, te arrasa, te da vueltas, te vuelve de aire. Y lo único que te importa es amar. Amar de frente, sin razones, sin especulaciones. Amar y solo amar. Porque esa es la verdadera naturaleza del amor. Salió el nuevo CD en vivo de Casi Ángeles y trae su último hit. Te cambias de Jaguar, después vas al estudio con otras. Volvés, te cambias de Jaguar y a la noche salís con otras. ¡Sí! ¿O no? ¡Ay, sos un genio! ¿Viste? Gracias, Gas. De nada. Chao, nos vemos, ¿eh? Y sí, me dijiste eso. Qué grande Jaguar, pero nunca me deja ni un par para mí. Y ahora sí, lo que estábamos esperando. Sebas estuvo en el Rex. Sí, y las cámaras del team estuvieron ahí para mostrarte todo lo que pasó. No te lo pierdas.
Día soleado. Día soleado, estamos acá con el team y lo vamos a llevar a Sebi a ver la función de Casi Ángeles, ¿o no? Te vamos a seguir, para mí la gente... En todos lados. Sí, sí, te siguen en todos lados, sos muy famoso ya, Sí, claro. ¿o no? Está bien. ¿Cuántas fotos te piden sacarte? Y veamos todo. Vamos a estar directo y que sea lo que Dios quiera. Hola. Ahora es el lío, agárrense. Esposo lindo. Termina la función y te vengo a buscar para ir a avisar a los chicos a los camarines, ¿dale? Perfecto. ¡Cuídenmelo, chicas! Increíble. ¿Te gustó? Increíble. ¿La pasaste bien? Espectacular. Porque me preguntó, ¿en qué fila está? Y yo le dije, la 8 en el medio. 6, 1, 7. Tenía las máscaras y contesté 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 y te vi perfecto en todo el show. Pero veías que yo te miraba. Sí, actor, mire. Esto fue todo, la visita de Sebi al Gran Rex. ¿Qué te pareció, Sebi? Espectacular, fue muy bueno. Mucha emoción, ¿no? Emoción. Ahí nos despedimos todos a cámara, ¿eh? ¡Chau! Chao. ¿Y lo que dijo Simón qué? No sé, muy raro. Sí. Como nuestro beso. No, eso no fue raro. Fue muy lindo. Simón me descubrió. Vamos a usar la inestabilidad de Simón para que crean que está loco. No tienen que creerle una sola palabra de lo que diga. ¡Te estás bañando! ¡Ay, qué hago por fin! Yo no sabía cómo decírtelo, pero tenías un olor horrible. Dale, Camilo, espérate que... Vos no sos Camilo. Sol. ¿Por qué Simón dijo lo que dijo? No sé por qué lo dijo, pero lo que me preocupa es que haya vuelto a sus delirios. No, pará, Luna, no, pará. Es hora de olvidar, Simón. Me está pasando algo horrible. Vale, no me acuerdo de los colores. No sé cómo es el celeste, cómo es el verde. ¿Vas a robar otra vez? Ayer sos de terror. ¿Qué querés, que nos vayamos sin pagar? ¿Y cuándo me vas a decir mamá? ¿Dónde estabas? Fui a la Zamacueca a buscar una manta. ¿Por? Porque queremos que expliques lo que dijiste de Sol. ¿Qué dije? Dijiste que habías visto Sol con Juan Cruz. ¿Yo dije eso? ¿Vos quién sos? ¿Vos quién sos, mam? Es la charla pre-wedding. Me muero muerta, escucha que quiero. Lo vamos a hacer después del casamiento. Avisale a Paula que lleve las armas al aeropuerto. Ahí está nuestro contacto con Europa. ¡Basura! ¿Estás bien, Seba? El tío Brahma está triste. ¿Y ahora? Ahora me estoy quedando en la oscuridad total. Tío, va a cobrar. ¿Porque se casa con Paz? ¿Se casa? Sí. El matrimonio es un pacto de confianza. Camilo, no puedo más, no me puedo callar. Tenemos un hijo. Vengo de estar con él. Lo acabo de conocer. Tiene 17 años y se llama Nachito. Si hay alguien que tenga algo que decir, que hable ahora o calle para siempre. Camilo, por favor, no quiero, Susana, no se puede casar. ¿Pasa algo? Sí pasa. ¿Qué tenés para decir, Camila?
Habla, Camilo, habla. Habla ahora. Bueno, pará. ¿Qué vas a decir?